Uncle! Uncle! Bigbigat pay laeng. Umayka ditoy balay ket agmulmulumogak pay, a. Ay, adda ngamin i-report ko, Uncle. Makapanerbios. Adda nasarakanmi a bangkay. Ania? Ha? Natilmonmo metten ti imulmulumogmo, Uncle. Pagdandanagennakto met ngamin. Ania a bangkay ti ibagbagam? Bangkay ti tao, Uncle. Nakasarakanyo? Ay na. Mangankayo pay koma a. Ta ne, nakasaganag ti pamigat. Ay, saan ta importante ti papananmi. Kami kitaen diay bangkay. Agingga ita, madandanaganak pay laeng. Ay, pudno a bangkay. Ay na, ta kasla agduaduaka pay laeng. Bangkay kunada la ngaruden. Ala, umayak met ngarud. Ta umayko met kitaen dayta a bangkay. Intayo ngaruden. Ay, kabutengko a mapan kitaen dayta a bangkay nga ibagbagada. Ay na, Mare. No siak, ay amangan no saanakton a makapangan. Aglakoak laengen, a. Nay, Mare. Da met Kapitan Kuarog ken Mari Banang dagita lumabas. Mapanda siguro kitaen tay bangkay. Ay, na, Apo, no asino ngata ngamin aya ti nangibelleng iti bangkay ditoy kabildatan? Nalabit, imbellengda idi rabii. Isu a parbangonen idi masarakan dagiti tanod. Ay, sapay koma ta matuntonan ti akinkabagian dayta a bangkay. Ania ngay, Mare? Bigbigat nga addaka ditoy tersinak. Ania ti gatangem? Ay, gumatangak aya met, Mare. Umayak laeng makitsismis, a. Maipapan iti ibagbagada a bangkay. Excuse me, excuse me. Papagnaendak man. Papagnaenyo ni Uncle ko. Nagadukayo met ngamin nga ususiraw. Tay bangkay nga ibagbagam, Kuarog. Ay na. Dayta man, Uncle. Adda dita sangoanan. Nakasako met daytoy ar-aribungkonganda. Isu dayta ti bangkay, Uncle. Kayatmo a sawen insakoda? Saan, Uncle. Nasarakanmi a nakasako. Kasano ngarud nga ammoyo a bangkay daytoy? Dimo aya maangot, Uncle? Sabagay, nagbangsit a talaga. Isu a bangkay dayta, Uncle. Ay, paneknekam a bangkay. Ay, paneknekanyo kano a bangkay ti nakasako, kuna ni Uncle ko. Saan nga isuda? Sika ti kunak. Ha? Ania ka met, Uncle? Ammom met a managbutbutengak iti natay. Kasano ngarud a mamatiak a bangkay dayta? Sika met ti mangkita, Uncle. Wen, sikan, Kapitan! Sige, Uncle, sikan ti mangkita! Ania ngay, Enteng? Nakamulenglengka met latta ditan. Isu ngarud, Uncle. Ania kadi ti pampanunotam? Pampanunotek ngarud no pudno a bangkay daytoy nakasako. Apay ngamin a dimo lukatan ta sako? Ni Kuarog koma ngamin ta isu ti tanod. Sika na, Uncle, ta nasigsiglatka ngem siak. Mangal-alaak iti builaw. Nga, nagbayagkan, Enteng. Lukatamon a dayta sako. Diak ngarud makaala iti buelo ta agnernerbiosak. Lukatamon wenno palekenka iti balunetko. Lukatakon. Uray ditoy ruar, tugot-tugotmo latta dayta balunetmo. Ay, wen a. Kasano, ket dika met ngamin maisursuro no maminsan, Uncle. Aglisikayo ta lukatantayo ti sako. Ania ngata ti itsura dayta a bangkay? Babai ngata wenno lalaki? Dayta. Ne, luklukatanen ni Kapitan. Dayta, lukatanen ti sako. Ala, kitaemon a ti kargana. Kitaem, Kapitan. Ay, nakaasiam, Apo, daytoy a bangkay. Ay na. Uncle, nakitakon ti karga ti sako. Na. Dayta ti karga ti sako? Sorry, Uncle. Dinak koma met kitaen iti natadem. Amangan no masugatak. Kunam la no asinoka a nalaing. Kuna met ngamin dagiti tanod. Ay, ulitem nga ibagbaga. Bangkay, bangkay! Basura met gayam ti karga ti sako. Diyo met ngamin kinalkal diay uneg. Amangan no nakin-uneg diay bangkay. Tusagenkan, nay. Agrasonka pay laeng. Ay, kunak a no bangkay. Sapay natilmonko payen diay pinagmulumogko iti agsapa. Diak payen namigat, gapu ta nakigtotak iti imbagam. Agkidkiddaawak la ngaruden iti dispensa. Ay, salbagka! Bagbagaam dagita a tanodmo. Uray sika met, Angkel. Bagbagaam met dagiti kabarangayantayo. Ta apay koma? Bastada laeng nga iwarat ti nakasako a basurada iti komporme a lugar. Saanda nga ammo ti waste segregation a makunkuna. Unayen, Mare, basura met gayam diay kunada a bangkay. Na, basura kunam, Mare? Wen, nagduduma a klase ti basura. Ay, sus, nagkammali ngarud a ni Kuarog. Uray ni Kapitan, nagkammali. Dayta ti pakaal-alaan ti nalaka a mamatpati iti bagabaga. Ngem asino ngay ngata ti akinbasura iti daydiay a nakasako? Ay, saan a siak ti pagdamagam, Mare, ta awan ammok dita. Saan sa met nga ammo dagiti kabarangayantayo ti makunkuna a waste segregation? English dayta wenno Spanish? Naa. Uray siak, Mare, ket diak maawatan dayta. No kasta met laeng, kasapulan ti ordinansa maipapan iti panagbasura. Ket mangsangalkayo ngamin iti ordinansa, Angkel. Ket ti saan a sumurot, ay sus, agmulta talaga. No idi pay koma, di awan koman ti agkaiwara a nakasako a basura. Maammuak itan no asino ti awan disiplinana nga agiwarwara iti basura ditoy kabildatan. Inka agibelleng iti basura, Tuyang. Nasinasina kadi dayta wenno saan? Apay pay laeng a pagsisinaen? Paglalaoken ketdin a. Apay, dimo ammo nga agmulta itan no saan a nasinasina ti basura? Adu la amin dayta sinasina. Nagkuna! Isu kano ti masurot nga ordinansa ditoy kabildatan. Kunkunada laeng met dayta, a. Pambutbuteng. Sa pay nagngina ti multa? Butengmon. Sigud met nga ar-aramidenta ti komporme a pangibellengan iti basura, saan aya? Idi a, ta awan multana. Ket daytoy ita, sinako manen ti naurnong a basura. Ay, wen gayam, nangibellengam idi diay basurata? Idiay igid ti waiting shed. Impasanggirko lattan a idiay. Ay na, nagdagsen la ketdin aya daytoy a basura. Nay! Isanggirko. Tata Badong! Ay na. Ay. Basuran sa dayta impasanggirmo dita igid ti waiting shed. Ay, dika man makibiang, sika. Ay, delikado dayta nga ar-aramidenyo, tata. Mamultakayo. Wen a, no maammuanda. Ay, disiplinaantayo koma ti bagbagitayo, tata. Disiplinaem pay dayta bagim. Saan a siak ti pangibagam iti kasta. Sika! Awan met ngamin ni Kapitan. Isu a sikan, Chief, ti pangibagak iti daytoy. Ania kadi dayta? Nakitak a mismo a ni Tata Badong ti nangipasanggir iti sinako a basura iti waiting shed. Ania? Wen, ket idi dinillawko, makaunget metten. Ay, rumbeng a pagmultaan dayta a lakay. Panagkunak ket sigud nga ar-aramidennan daydiay. Ket no idiay manen ti nakaalaanmi iti sinako a basura? Isu, Chief. Isu la ketdi ti nangibelleng iti daydiay sinako a basura. Ay, makaungetakon. Isu payen ti nakaung-ungtak ken ni Angkelko. Kitaem man, Tuyang, naibellengko ti maysa a sako a basura. O, saanak met a nagmulta. Saandaka siguro a nakita. Adda nakakita kaniak. Maysa kadagiti tanod. Dinillawnak. O, di dinillawko met. Nagturedka metten. Heh, ako pa. Ibagak kenka, Tuyang, awan a pulos kabutengko. Uray ni Kapitan? Wen, uray dayta nga Inting Batingting. Apay koma a mabutengak ngay? Di uray ayabanna pay amin dagiti padana a kakapitan, diak ida kabuteng. Nagturedkan? Kasta ti asawam, Tuyang. Natured! Daytoy ni ti ordinansa, Kuarog. Daytoy na. Ibasam man ti multa ti aglabsing, Angkel. Na, dimo aya ammo ti agbasa? Ammok a, ngem no English, marigatanak. Ala, basaekon. Sige man, ta denggen. First offense. Agmulta iti 195. Ti ngay maikadua a panaglabsing? Second offense, agmulta iti 399.95. Ket no aramidenna latta? Ket ti maikatlo a panaglabseng, agmulta iti 500 a pesos. Kasano ngay no aramidenna latta? Ania ngay ti mapasamak idiay naglabseng? Di la ket agbainan no aramidenna manen. Adda met kasdiay a tao, Angkel. Puskol rupa, kunada. Na, adda met aya kasta a kalugarantayo? Adda, Angkel. Ket no awan dita ordinansa, siakto lattan ti makaammo a mangdusa kenkuana. Inton bigatakton a mapan mangibelleng iti basura, ta ne, rabiin. Nasaysayaat no nasipnget ta awan makakita kenka. Masadutak ngarud, no kayatmo di sikan. Sangasakaw, ket no nagdagsen, ay diak mabagkat a. Met la gayam, kunam la no asinoka nga agibaon. Sapaem ngarud inton bigat ti mapan mangibelleng. Narigaten no matiliwandaka manen. Maan-ano koma ngay? Uray pay daydiay nga Inting Batingting ti makatiliw kaniak, diak kabuteng, kunakto met. Ay, nagsapaka la ketdin nga umay makitsismis ditoy tersinak. Kasano, Mare, ket diak mawatwat ti ngiwatko nga agsao. Diak met nariingan ni Badongko. Napananna ngay? Napan siguro nag-jogging met, a. Ne, tanod sa met dayta agtartaray a sumungad. Hoy! Apay nga agtartarayka? Papanam! Mapanko kitaen tay nasarakanda a bangkay. Ania kano, Mare? Nasarakanda kano a bangkay? Ay, mapasamak sa manen ti napasamak idi. Bangkay kunada, basura gayam. Na, apay ngay nga agkatawaka? Apay, madi ti agkatawa? Ay, ni Badongko. Ay, sus, madanaganak ken ni Badongko. Bangkay a talagan daytoy, Angkel. Kitaem man, agkutkoti pay laeng. Wen nga agpayso. Daytoy ti sakana, imana met daytoy ken ulona. Ne, ne. Lukatamon, Angkel. Agurayka. Adda kadi ni Antim ditoy? Ket no nagbati idiay balayyo? Ay, diak maiturod ko, Arog, sikanto manglukat. Sige, naturedak ita. Siakon ti manglukat iti sakaw. Tersem, ta kayatko a makita ti bangkay. Agpaigidkayo! Aw, adda ita, nalukatakon. Na! Ba't pare pa daw ket nabusalan ti ngiwatna? Ha? Tapno saan a makapagpukaw siguro, ha? Naglukokan ko, ano? Ikatimon a ti busal ti ngiwat. Gayam. Adda ita ni Ay, sa ibang kaya. Kayatda ka patayen! Na. Isu, Angkel. Isu gayam ti agibelbelleng iti sinako a basura. Namin-adun nga inaramidna. Kastan ti inaramidka, oh. Basolmo met gayam, pare. Ha? No aramidem pay, ibitindakan a nakasakaw idiay puon ti kamatis. Yay! Ay, disiplina ti kasapulan, Tata Badong, tapno masalwadantayo ti aglawlaw. Urayem pay a matiliwandaka samonto maamiris ti biddutmo? Kapitan Enteng!